Мысост дӕуӕн хус куы бацис. Уӕдӕ, уӕдӕ, мӕ рӕзты схъӕлсӕрӕй фӕцӕйцӕуы Уый барӕ. Йеддӕмӕ дӕу куы фена, уӕд йӕ зӕрдӕ нӕ сахат ласы. Уӕдӕ, Куыд? Мӕнӕ дӕуӕн йӕ уындӕй дӕ зӕрдӕ куыд нӕ сахат ласы. Раст зӕгъ. Эх, мӕнӕн сахат нӕ, фӕлӕ тъӕпп ӕмӕ цӕстытӕ атарбынц. Цӕй стӕм, ма тай уадз. Шалима! Ӕмӕ дын цымлӕдзӕгӕй дӕ бӕрзӕй чи нӕма. Йӕ Уастырджи дӕм дӕхицӕн цорӕй фӕндараст фӕкӕ, нал у мӕ бон ацы цорӕй дӕр фӕндараст. Хӕлар, хӕлар Цола. Улӕфгӕ дӕр искӕ. Бахатыр кӕн, Бари. Усгур ныр Цола балцы цӕугӕйӕ фӕндараст кӕй дыууӕ ныхасы. Зӕгъдзынӕн, цӕуылнӕ хъуамӕ зӕгъон. Цӕмӕй ма дын зӕгъон иу цъупдзон ма Иннӕ къуырисӕр уыдзӕн уӕд фидаугӕ, уӕд фидаугӕ. Хатыр Цола, бафӕрсынӕй ма уыд, фӕлӕ фидаугӕ та кӕй. Цола, цалынмӕ-иу кафмӕ рафынӕй, уӕдмӕ-иу мӕсты. Мӕнӕн дӕр ма нанайы бӕгӕны авӕр, кӕд ма Цолайы сыхимӕ Ма фӕкӕл! Нанайы тӕрчыты бафсадон иу хатт, кӕд ын ӕфтауын райдай. Зӕгъин-ма иу хатт бакомын, зӕгъгӕ, мӕ йӕхицӕй исты куы нынхъӕла. Ӕнӕуый дӕр ӕм фаг ис. Цӕй цы уа, уый уӕд. Комкоммӕ, комкоммӕ нӕ зӕгъдзынӕ ӕмӕ фӕци. Дӕ хорзӕхӕй, байхъус дыууӕ ныхасмӕ. Дзӕгъӕл ныхӕстӕ мӕ не вдӕлы ӕппындӕр. Дзӕгъӕл ныхӕстӕ мӕ дӕр не вдӕлы, фӕлӕ хъуыддаджы, хъуыддаджы. Хъуыддаджы? Цы уый зоныс, Мысост? Ӕз хъуыддаджы лӕугӕ дӕн ӕмӕ дын ницы зонын дӕ хъуыддӕгты. Ацы хъуыддаджы та дын ницы хъуыддаг ис. Ӕрбадӕм ӕмӕ хъуыддӕгты мӕ Ӕмӕ Цола ныффӕстиат кодта ӕмӕ байрох. Нанай може. Хей? Гоша дай. Кӕд зӕгъын дӕхи уазӕг. Хӕлар дӕхицӕн. Фӕлӕ ма ныссост. Ӕрмыст мыст кӕнӕ. Мӕ къӕхтӕн ма дзӕгъӕл цӕф ныккодтон. Ӕртӕ цы бакуыстон мӕхицӕн. Куы нал фӕразын ме дылы къоппӕй бынтӕ. Оуа! Нана, мӕ къах, мӕ къах! Хъӕндила, Удуйы лӕппын чызг, йӕ нӕтӕ бабокӕн, сты Фатджийы фырт, уый дӕр ма куы фенин. Исты кодта? Ай, Гуазӕна, уый мардӕй фыддӕр куы у, Ӕмӕ мын ме фсымӕр цӕстытӕ рисуа зӕппӕсӕраты хастой, ницӕмӕн нӕ хъӕуы. Фӕлӕ цы кӕнӕм? Дӕс цӕмӕн ыздӕхынц? Кӕмӕн ӕй уарзы дӕ цӕсты чызджы, Зӕгъ-ма йӕ, нана, чи ма йын дзуры? Кӕй уадуа кӕнис дӕ буц хъӕбулы? Чи йын нӕ фӕлӕг йӕ уды? Уӕддӕр дӕ мӕ хъӕбул афон у хӕдзармӕ. Цӕй-ма, мӕ хур, уӕртӕ Бечмырзӕ. Мыггагӕй уӕздан, йӕ хӕдзар йе дзаг. Мӕнӕ Мысырхан куыстӕнӕн йе взаг. На, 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 уымӕн дӕр нӕ комы. На, Мысырхан, хорзӕй Шабоз, шабоз, шабоз! Уымӕн ӕй загътон, уымӕн ӕз Фыццӕгтытӕй дӕ цӕст куы Уӕдӕ, кӕд ма мын бадыс, дӕхицӕн та йӕ цӕуыннӕ хӕрыс? Науӕд адӕмӕн бамбарын кӕнон ӕмӕ На, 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 паша мой купала. Фырварстӕ йӕ зӕрдӕ йӕ риуы куы судзы, фырварстӕ йӕ риуы куы нӕуал Мӕ бындур ныззылд. Ӕмӕ уӕд кафын ӕмӕ зарын мын афтӕ байдыдта. Ӕхсӕвыл сыфтӕр нал хӕцы, уый дӕ базарод Ӕхсӕвыл хуыссӕг нал хӕцы, уый дӕ уарзон. Ӕхсӕвыл хуыссӕг нал хӕцы, уый дӕ уарзон. Адӕм се ппӕт кӕй уарзынц, уый амойӕн куы уаид, мӕ цӕстытӕ нымӕцы кӕнон, куы нал фӕразын сӕ зӕрдӕ. Лӕппуйы куы фенын, баззайынц мын царды. Лӕппуйы куы фенын, баззайынц Ма цыдӕр искӕ кӕнӕд, ма цыдӕр. Афтӕмӕй ӕнӕхъӕн къуыри хуыз. Сӕлимӕты сӕлхӕр митӕ. Цола дӕр никӕцӕйуал зыны. Вася! Вася! Вася, скажешь? Пускай ты воду получишь. Ама се собираешься. Дзӕбӕх сты, адджын сты, адон дӕр ницы. Ӕмӕ сӕ куыдзӕн ратт, стӕй сӕхимӕ Туркменӕй уыдон зӕгъ, Паша зӕгъ, дзуры. Паша, чем ты цӕуыс? Цӕмӕн цӕуыс, чем ты? Исты гыццыл дӕ. Ӕмӕ ма дын цытӕ фӕдзуры? Вечер Йӕ хъӕбысы мӕ акӕны, къафеттӕ мын ратты, стӕй мӕ бафӕрсы. Фӕсӕдӕм куыд у? Уый нын ныр нӕ куыдзы дӕр бауарздзӕн. Уый нӕ куыдзы нӕ уарзы, уый дӕ уарзы, стӕй Милайы дӕр тынг бирӕ уарзы. Суахӕс къафеттӕ ӕмӕ йын сӕ ратт, стӕй мын Сӕлимӕтмӕ фӕдзур, мӕ чызг дӕр мемӕ хӕссы. Паша тагъд кӕн, тынг тагъд. Куыддӕр дӕм афидауон, афтӕ дӕм йӕ къуыри бонмӕ мӕ хӕдзары бамидӕг кӕндзынӕн. Додо уӕдӕ мӕн! Фӕссӕуи дӕуӕн куыд ын уыд ноджы де ннӕ курджыты цӕстмӕ. Ӕхсарбеджы цӕстмӕ дӕм Цы загътай? Уымӕ мын нал ӕнтысыс, нал. Кук! Фӕсыкӕн, фӕсхъӕй нӕ цин кӕны, уый зоны. Афтӕ йын зӕгъын тынг бирӕтӕ зӕгъын уарзы. Ӕмӕ та фусинӕ хӕрмӕ сгӕпп кӕны ӕмӕ та ӕргӕпп кӕны, сгӕпп кӕны ӕмӕ та ӕргӕпп кӕны. Паша, Паша, куыд сты мӕ палсаг кошкӕтӕ? Фӕрнӕй сӕ фӕдӕ. Мысырхан, Цолани кӕцӕй ма зыны? Дохимӕ мӕгуыры чи баскӕны? Цавӕр машинӕ дам мын балхӕнон? Къахӕй зилгӕ ми дам къухӕй зилгӕ. Райсом горӕтмӕ хӕдзары дзаумӕттӕ ӕлхӕнынмӕ Алы бон рӕдау нӕ вӕййы. Мӕнӕ мард куыд фӕци, мӕ зӕронд сӕр. Текъри, дӕсны текъри. Цыд сурыс уый халонау еуын. О, йӕ хӕйрӕджы ном ын зӕгъын мӕ уайтагъд разы. Нана! Ӕртӕккӕ ма кӕсы, зӕй ӕртӕккӕ хӕмы балӕууын кодта. Суаста ба кӕдӕм ӕрхъил кодта. Кӕдмӕ итунава. Нана, нама хъӕутетлерса. Нама хъӕутетлерса къахта. Нана, ма, ма, ма. Алло! Нама хъӕу, нана. Нама хъӕу, Дӕ зӕрдӕйы фӕндон дӕ бон зӕгъын ма уӕд. Ацы хӕйрӕджытӕ дӕр фӕдӕлдзӕх сты. Паша, цы кодтай, цы Тамара дӕм сдӕхт тагъд фӕсӕуӕм дзуры, цы кӕныс? Цолани кӕцӕй ма Нана мын куыддӕр мӕхи рынчын базона, афтӕ мӕн бамардзӕнис. Бечмырза мӕ мӕхи уыцы гӕппӕввонг скодта. Куыддӕр дӕм бафидауӕм, афтӕ дӕм ӕй хӕсгӕ кӕнын. Нана Мысырханы текремӕ арвыста. Уый, дам, йӕ хӕйрӕджыты ном зӕгъын кӕндзӕн, ӕмӕ дам уӕд уайтагъддӕр адзӕбӕх уыдзӕн. Уыцы текъре дӕсны цыдӕр цух-мухтӕ кӕнын дам байдайы, ӕмӕ нын нӕ митӕ куыддӕр рабӕрӕг кӕна, афтӕ Бечмырзӕйы хъӕбысы смидӕг уыдзынӕ, ӕмӕ дӕ заман худы моллотӕ дӕр нал Мысырхан! Сӕлимӕт тыхсгӕ ма кӕн дӕ хъарӕг хъуагӕй Йӕ мад Текълийӕн зӕгъӕд, Госӕдай зӕгъ нал хъӕуы ӕмӕ мауал ӕрбацӕуӕд, бамбӕрстай? Куыд нал хъӕуы? Стӕй уӕд? Стӕй уӕд. Стӕй уӕд. Ӕз мӕхицӕй Текъли ацарӕзтон ӕмӕ йӕ хӕйрӕджы ном зӕгъын кӕндзынӕн. Чызджытӕ, ӕз мӕ мадӕн чызгӕн нӕ райгуырдтӕн, мӕ сӕрхъӕнӕн йӕхи хӕйрӕджы ном куы нӕ зӕгъын кӕнон. Сӕримӕ тырды нана базыдтон цыдӕр, уазӕг, уазӕг хуыцау, уазӕг. Ой! Йӕ зылын къӕхтӕй ма Мӕ бон дӕ нал у не фсин, мӕ зӕрдӕ дӕ цӕх у. Балонӕй хуыдтон, балон, урс балон. Стӕй йӕм нӕхимӕ куы ркастӕн, уӕд мын сау халон Цӕй арӕзт дӕ, сидзӕрӕй мӕ ма ӕруадз. Сау хӕмӕ чи у? Сола, уыдон иууылдӕр Берчмырза балӕвар кодта. Ныртӕккӕ сӕ ралас. Йӕ дӕлар мын сӕ бакӕнай, зӕгъ, дӕ хъуыддагӕй, зӕгъ, ницы рауайдзӕн. Асиндзыстӕм, асиндзыстӕм. Чызджытӕ хабӕрттӕ кӕнгӕ ут, фӕрсынмӕ ма бахъӕуӕд. Сола, фӕцӕйсӕфтыстӕм, ды зӕгъгӕ нӕ фӕзындӕуы. Ирина уыдыс рынчын у, рынчын. Солайӕ кӕмӕн дӕтты, уый куы базона. Кӕмӕн кӕмӕн цы? Хӕдарцаты Бадджейы Ӕхсарбегӕн. Байрӕджы дын и, Сола. Де фсин Мысырханӕй Берчмырзӕй фыццаг скӕнынмӕ хъавы. Уайдахъ хъазтаго! Уый та ма цавӕр пысыра хафӕн у? Пысыра хафӕн нӕ, фӕлӕ Мысырхан, къӕхтӕй сӕрмӕ, чой бар дӕр ыл цӕуы. Цӕмӕн цӕуй бар? Цӕмӕн цӕуы? Къоседа дӕ Уды та мӕнӕн чи дӕ мӕ сӕрхицау? Чызджытӕ, мӕнӕ йӕ зондджын сӕрхицау дӕр афтӕ ӕмӕ нал хъӕуы. Кӕнӕн ӕй сӕтгӕ! Фӕлӕ цӕмӕй цӕмӕй? Цӕмӕй? Ай-ва, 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 Фӕдис уый! Инӕлар, хорз курӕг куы вӕййы, уӕд-иу фӕдис вӕййы. Ӕхсарбег ацӕуын тыххӕй та цы зӕгъы? Уый тыххӕй фӕрсын дӕр нал хъӕуы. Афтӕ у. Афтӕ у! Уӕдӕ ма мын косӕн ӕмӕ ма дзурут, зын зӕгъон, йе фсин кӕмӕн дӕтты, уый. Ныртӕккӕ Сола! Изӕр Стӕй уӕд йӕхӕдӕг изӕры чызгдӕттӕг ныллӕудзӕн. Сыгъдӕг глазимӕ дӕ паприны дардзӕн сыгъдӕг глази, о? Тӕхуды ма цы къаба глазийӕ баиу ис. Уӕдӕ глазимӕ папринтӕ ма дӕхицӕн уадз. Ӕз хетӕнӕн дӕр барвӕсдзынӕн. Римут, Божена мын фӕдзур, зын чи кӕмӕн нӕ Цад, цад, зынӕй мӕхӕдӕг зӕгъдзынӕн. Берчмырзӕ, ӕндӕр кӕмӕн. Зӕрдӕ зӕрдӕмӕ ныккӕсӕн йеддӕмӕ мӕ зӕрдӕмӕ куы ныккӕсис, уӕд куыдзӕй хӕрӕгӕй знӕмынчаг. Тобӕ дӕуӕн зындӕр бынат, фӕлӕ хӕрдноз бӕрӕчеткӕм вӕрдысӕм зӕрдӕй сур, зӕрдӕй сур. Жакын божалады шолман берш мыржы жакима бафта. Ох, саусынау, хӕрдноз Хоржа помешанар. Шаджи Шаджи пишет лама. Мада паршын да бойма дәттіші. Жайлайын başkaları bakın. Ben şimler zeyen. Beçici saman. Saman. Хортон что не штейчик мен хашку конца Бужны жма баракан. Чижда, соланашку. Мурдар ма да вършат самън да тишосе магуша, хускаш да он да чижи коча. Уман, уман да хичор куштвар зай. Варжон зинад раш хашдык зинад мурдар тау. Сола, ныртӕккӕ ардӕм хъӕуы азӕх арвыстон. Мӕхӕдӕг ӕм стахтӕн, Сола. Сола, на, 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 на. Шалихан, кӕфтӕм нӕй миййаг Маммӕ нӕй, дӕумӕ та? Маммӕ дӕр нӕй. Иу гыццыл ма мӕ мӕхи бар дӕр бауадз. Иу гыццыл. Хӕрзтӕ бон дӕргъмӕ хбара! Абон ма дзы сывӕллоны цавӕртӕ? Уыдон куы бахӕрай, уӕд цӕхӕрадоны баззайдзынӕ. Цыма мын дзы афтӕ бирӕ радта. Гага, нӕ хӕрыс ды дӕр? Дӕхӕдӕг бахуыдтӕ гагатӕ. Бузныг. Йӕ мӕ ӕппындӕр ма бахӕрут. Ничи дзы скӕсы гага адон нӕ хӕры, хъӕдур адон нӕ хӕры, чи адон нӕ уарзы. Паша! О, Паша! Уӕртӕ ма каусӕгтӕ кӕс-пӕсӕ, чидӕр дӕм дзуры. Ой! Сӕхимӕ нӕй? Нӕй, знон йӕ мады рвадӕлтӕ ма. Хуыцау тыххӕй, къахын мӕ дӕ мӕ фӕдыл кӕдмӕ рахӕца. Амондӕн кӕрты ничи. Къӕхтыл ӕз дӕмӕй ныртӕккӕ рарвитдзынӕн мӕ арфӕ. Дӕ къахыл дӕр нал. Нал лӕууыдысты. Дӕу къахыл О! Мысост! Цӕй род уас ма уа. Адӕм сты Паша! Thank you. Ӕз ма та нӕ къуымӕл куы баназон, ӕз ма ӕхсаргӕ дӕр куы бакӕнон, ӕмӕ ма кафгӕ дӕр куы акӕнон, ӕмӕ ма симгӕ дӕр куы акӕнон. Дымнӕги, дымнӕги, дымнӕги. Зарыс ӕви нӕ? Демӕ уыд схонд дӕр кӕн, ӕз ма тӕккӕ хӕдзар. Цӕй, цӕй. Ды? Мӕ мад федчи нӕ зӕгъа. Ма тӕрс, нӕ йӕ уыныс, кӕрты ничи ис. Уынджы дӕр афтӕ. Нӕ нана Солатӕ уартӕ фаллаг уаты ныхасы. Цы дын ацы? Заргӕ та? Цы зонын, уый цы дын дын сасо? Иу бон чешӕдутӕ кӕсагтай, уый ма Чешӕдутӕ? Партич! Ӕмбисонд ӕрбауад Салойтӕ сӕ рӕсугъдӕй. Мӕ уд мын фӕхаста дӕ бакаст, дӕ бахудтӕй. Ӕз нал дӕн хӕдзарӕй, ӕмгӕрттӕй фӕцух дӕн ӕй. Ӕррайау дӕ фӕстӕ куы зилын ӕдзухдӕр ӕй. Зӕгъут ын, хӕлӕрттӕ, зӕгъут ын мӕ номӕй ай. Мӕнӕн дӕр мӕ фӕрстӕ кӕй не сты ӕндонӕй ай. Ацы усты мӕ зӕрдӕ сунгӕг ис. Дӕ фӕдыл лидзгӕ кӕндзӕн, уый зон. Мӕнӕн дӕр мӕ фӕрстӕ кӕй не сты ӕндонӕй. Сӕлимӕт, мӕнӕн дӕр не сты нӕ мӕ фӕстӕ ӕндон. Сӕлимӕт, знон ма дӕ бӕргӕ агуырдтам хъазтизӕртӕ. Сӕлимӕт! Чызгӕн дӕ бон дыууӕ ныхас бӕтты ма уӕд, ма мӕн раст кӕнис, Хъуыбадти! Уый бӕсты дӕхимӕ куы бакӕнис. Цы та кодтай? Ӕмбисонд ӕрбауай, нӕдӕр сатӕг сӕ тӕрхъус. Ӕмӕ уӕд кафгӕ дӕр ӕнӕ кӕрӕдзи куы нӕ кодта, уӕд ныр цӕваг куыд лӕгъуыз кӕны? Паша, дӕ хорзӕхӕй зӕхмӕ ис. Цӕй цӕуын, ӕмӕ уым цъиутӕ дӕр Ӕз дӕр цӕуин ам. Сау тыхӕй дӕ дзыппы мадӕнӕй сӕвӕрон. Уӕ бӕхмӕ къуылых у? Сюда орбиту фехъуыстон, уӕддӕр бауадтӕн хызын. Орбита. Кӕй? Нанай. Уымӕн дӕр афтӕ у. Нанай, мама, Собственно, вам базу дохожих, это ваш. Балыма, коммӕ дӕр уын нӕ кӕсынц ӕви? Нӕ. Хӕлиудзых, хӕлиудзых! Уӕд мӕ куыстмӕ цыппар къух нӕ фӕкӕн. Ныр мӕ къухтӕ свободнӕй нал сты, сӕ ратъыс-батъыс кӕн, кӕд ма сӕ калхуынчъы атъыстӕй нӕ Ныр баспарис, ма бӕгӕны цъир. Цӕмӕ кӕутӕ Кӕугӕ кӕн. Нӕй сӕм бӕх дзӕбӕх дӕр къуылыхтӕ. Нӕй! Нӕй! Ӕмӕ Нӕй, ӕмӕ тыбылӕй ахаудтай. Амарди. Бардон уисхъырба. Хосдон. О, афтӕ мын нӕ хъӕуы нырма дӕу тыххӕй. Мӕ куыстытӕ ныууагътон. Эй, Казар, садись! Саухай мысост, ды дӕр талдзынӕн йеддӕмӕ никӕй федтон. Кӕцӕй ма хитын цытайы? Рагон ӕмбисондау Мыстӕм йӕ хуынчъы нӕ цыди, мӕ дам мӕ фӕстӕ дынджыр картоф ласта. Уыйау дӕр. Сӕниу, цы фӕци уыцы лӕппу? Ма дзы байрӕдӕуӕд уыцы лӕппуйӕн ӕмӕ уыцы чызгӕн. Стӕй дӕуӕй дӕр, мӕнӕй дӕр. Сывӕллоны митӕ скӕнынц. Кӕд кӕрӕдзи уарзынц, уӕд адӕмы нывыл ӕндӕр хынджылӕг скъӕрынц ӕмӕ бауромӕг ӕрцӕуой. Ӕмӕ кӕд ды сывӕллоны митӕ нӕ кӕныс, уӕд мӕм де ргом цӕуылнӕ здахыс? Цӕмӕн дӕм ӕй хъуамӕ здахон? Исты мын уӕййаг у. Дӕуӕн дӕр иу зӕрдӕимӕ сты ихы къӕртт ӕмӕ Ихы къӕртт! Ихы къӕртт дӕр хуры тындӕм фӕтайы. Ӕз уыцы хурӕй куы аин, уӕддӕр раджы атайын кодтаин бӕргӕ. Ӕрмӕст мӕм де ргом раздах. Нӕ, уӕдмӕ дӕр уал Уӕд та мӕм раудис дӕ дыууӕ дзыккуйы, дӕ дыууӕ дзыккуйы. Адӕм сӕ фырдисӕн куы хӕссынц сӕ койы, куы хӕссынц сӕ койы. Сӕнсау тӕмӕнтӕ уыдон куы калынц, уыдон куы калынц. Суанг стилтӕм уыдон куы калынц, уыдон куы калынц. Сау сӕгъы гоцъо, йе уый дын мӕ дзыкку, йе уый дын мӕ дзыкку, гъей. Адӕмӕн сӕ кадӕг нӕ зонынц цӕуыл, нӕ зонынц цӕуыл, ой. Уый дын мын уырысы куы свӕййы къуыримӕ, куы свӕййы къуыримӕ, гъей. Чи ма нӕ ӕхса, нӕ вӕййы нӕхи, нӕ вӕййы нӕхимӕ, гъей. Уӕд та мӕм равдис дӕ дыууӕ цӕсты, дӕ дыууӕ цӕсты. Ӕви уыдон дӕр уындӕггаг не сты, уындӕггаг не сты. Рагӕй ӕррамӕн уыдон уырнынц, уыдон уырнынц. Сау цӕхӕртӕ уыдон калынц, уыдон калынц. Ахӕм цӕстытӕ мӕнӕн куы уаид, мӕнӕн куы уаид, эй. Исты ис. Мӕнӕй уӕд хъалдӕр ничиуал уаид, ничиуал уаид, эй. Дӕ цӕсты уайынц кӕйдӕр цӕстытӕ, кӕйдӕр цӕстытӕ, эй. Мӕнӕн та хуысты дзагъуыр-дзугъуыр Салим, ӕххӕд нӕма у Салим. Тӕккӕ райсом дын дӕ фыдмӕ минӕвӕрттӕ барвитдзӕн. Минӕвӕрттӕ? О, минӕвӕрттӕ. Уӕд та ӕмӕ Уым лӕг йӕхи куы сӕфта, куыддӕр йӕхи доны баппара, зӕгъгӕ, афтӕмӕй йӕ фӕччиаг рацахстон! Цӕмӕ ма Цу! Мӕ кӕртмӕ дӕ фыццаг баззадӕн! Хъуыддаг хал! Ӕз уал мӕ уарзонимӕ зӕрдӕйӕ-зӕрдӕмӕ аныхӕстӕ кодтон, цалынмӕ дӕ уынгты гогызтимӕ Сау, цӕй, сӕ мыййаг мӕ кой кодтай, цы нӕ вӕййы. Дӕ кой дӕр кодтон. Мысост. Мысост. Фӕдзур-ма! Фӕдзур-ма, Мысост, цы кӕнынц? Фӕдзур-ма! Тамара! Цы кӕнынц? Мӕнӕ ма иу гыццыл уазджыты цур дӕр. Алло, чызджытӕ миййаг нӕ хӕрын. Ӕццӕй? Хӕрзаг зӕгъы, чындзы цӕуын, уӕддӕр мӕ нӕ уадзы. Нал мӕ уарзы. Ӕмӕ цы зӕгъа, уый дӕр нал зоны. Фӕндараст-иу фӕу, Паша, ӕз цӕуын. Ма ацу! Фӕцӕуын, фӕцӕуын. Фӕцӕуын. Ацу! Нӕ цӕуын, нӕ! Мӕ уарзондзинад мӕ нӕ уадзы дӕ цурӕй ацӕуын. Уӕд афтӕ лӕудзынӕ мӕ цуры. Лӕудзынӕн, Паша, лӕудзынӕн, цалынмӕ нӕ фӕнд иу бакӕнӕм, уӕдмӕ. Ӕмӕ мӕ уӕд лидзын, мӕ хӕдзарӕй мӕ куы лидзын кӕныс. Зӕххы кӕронӕй дарддӕр нал лидздзынӕ, ӕмӕ дӕ уым дӕр нӕ ныууадздзынӕ, Паша. Сывӕллоны фестдзынӕн, арвы цъӕхмӕ стӕхдзынӕн, уӕд та ма мын цы кӕндзынӕ? Цӕргӕс фестдзынӕн, хӕдзармӕ дӕ ӕрсудздзынӕн, уӕд та ма мын цы зӕгъдзынӕ? Тауинаг хор фестдзынӕн, хуымыты дӕр цӕудзынӕн, уӕд та ма мын цы кӕндзынӕ? Цъиуджын карк ысфестдзынӕн, гагагай дӕ ӕруидздзынӕн, уӕд та ма мын цы зӕгъдзынӕ? Фатхъӕд бӕлас фестдзынӕн, тархъӕдмӕ фӕцӕудзынӕн, уӕд та ма мын цы кӕндзынӕ? Ӕндон фӕрӕт фестдзынӕн, ӕрфӕнзарӕй ныццӕгъддзынӕн, уӕд та ма мын цы зӕгъдзынӕ? Чызгай акуамӕли, уӕд сау цы бакӕнин, хӕрзамындӕр уый баззаид уӕд. Сара чызгай ма фӕндиаг, ма уд фӕуӕд йӕ хӕринаг, йӕ низ фӕуӕд мӕ суринаг. Гъеныр мӕм исты зӕгъдзынӕ, Паша? Нана. Ам и ам, нана. Нана, дӕ хорзӕхӕй. Цӕй, Гоша, дӕ цы зӕгъдзынӕ дӕ сиахсӕн? Ӕрбацӕугӕ. Амӕндтӕ бакуыстой. Уыдонӕн дӕр агуырды сты. Уымӕн уый, уымӕн та уый. Дӕуӕн та? Мӕнӕн та нӕй. Ӕхсарбег! Мӕнӕ чызджытӕ духитӕ Паша! Паша! Кому тлетка кӕныстай? Чызджытимӕ уыдтӕн. Мӕнӕ зӕгъын де сиахсы Ӕрнамӕт ӕмӕ де ппӕты цӕрӕнбонтӕн Хуыцау бирӕ скӕнӕд. Ӕхсарбег, ӕппындӕр ма бацӕуӕн кӕныс. Ӕз ам дӕн. Мысос, ацӕудӕн? Чызджытӕ, хорз амӕндтӕ уӕ хай. Ӕнӕуый дӕр афтӕ. Зӕлиха, дӕ бындур афисе. Сирд фӕсивӕд, сирд!